Naimbag nga rabi iyo gagayamin ken kakabsat ada ka man dito yan mangi-share kanyayo yung nagtutungtungan or i-message ni God kanya tayo iti Wednesday. By the way, siya ni Mark Benavides as your MC itatangangal gundaway. Kung sakpay tingaron nga rungyanan iti daytoy ket may kuya ipakilalak man nga ron iti kadwa tayo kada ito topic review tayo itatanga gundaway. Pero yun natin nga ron din ti may isang tagapindig magyagyan dito batak ket iso na nga rod ket gubra iti field rice ket may isang chemical engineer data ket ni Brad Lawrence. Brad Lawrence? Thank you, Brad Denmark. So, welcome kakabsat ket iti lifeline topic review tayo. Sang kamay sa tayo manen nga agdengeg agbuya ken mga adal iti sasaw iti apo maipanggep ket iti tatang topiko tayo. So awisan nga roden iti amin nga kadwami iti Bible study ken iti pamilyak iti piddig nga danggayan da kami nga agtutungtong ket iti tatang gundaway tapno aggrow tayo. Amen. Praise the Lord. Well, hello si kabagyan kini ka salgrupan or DBBS ni Brad Lawrence na ibang nga rabi iyo. Itatamat nga rod nga gundaway intimate imbitaren ni may isang kadwa tayo taga Banna may summit nga agubra iti field rice ket iso na may isang electrical engineer etaket ni Brad Christian Kalipdan. Brad Christian? Blessed evening kanya tayo amin manan kakabsat. So praise the Lord iti daytoy nga rabii ta inted ti Dios nga tapnon gundaway nga agpipinabileg tayo ket maaramid daytoy topic review itatta babaen iti biag nga nahinted ano babaen iti biag ti tumunggal may sa itatta ket itatta kayat kuman kakabsat nga imbitaran nga maki-joinen digiti contacts DJ Kaluya Dorm, da Brandon Robio, stamet ni Jason Dimaya, da Jan Marlo, stamet ni Aldrian, ken digiti adajay Paway, da Marky, ken ni Gian Siagan, stamet digiti adajay Banna, nga kaming iti pamilya. So praise the Lord kakabsat, let's continue to do this for our own growth ken ni God and for us to aging deeper pa iti relationship tayo mamamutay ni Christ iti nganan-ana iti panagbiag tayo. So let's do this for the Lord. God bless kakabsat. Praise the Lord. Nga naimbag rabi iyo gigite kadwamet ni Brad Christian. So, tatlaro nga gundaway, inti nga rod irubyanan iti detoy, iti isang iti presensya iti Diyos, babayan iti kararag, hiba ka roden ni Brad Lawrence nga mangidaulo tayo. Mangidaulo kanya tayo kadati nga pinagkararag. Brad Lawrence? Agkararag tayo. Dito kan man nagparabor a Diyos, mataydayaw ka, agyaman kami iti dating inpaay mo oras kanyami tapno yung kami adalen manen dagiti sasaom dalen iti revelation inpaayong itunggal may sa kanyami Lord i-arrange mo nga rod amin nga internet connections amin nga technicalities ken amin nga heart itunggal may sa uapo nga talagang agbalin nga fruitful dating nga discussion ket sikalaing tagbalin nga sentro dating nga discussion dating nga rod ti dawat mi itinagan ni Puming Jesus. Amen. Sagbay nga rod yan iti kakabsat, awisen kayo man nga rod nga i-share, i-comment, iti amamu tayo, nga agbuyat, kada ito yung topic review. So, sagbay nga rod nga inti nga rod din, rugyan iti daytoy, topic review, kat dito nga topic review, kat napaluan iti the power of the Holy Spirit in you. So agbyag babaen iti panakabalin ti Espiritu Santo dati ket naadaw ijay Acts 1:8 kuna na ditoy kakabsat
ngem inton umay kada kayo ti Espiritu Santo maikan kayto ti panakabalin. Da kayto ti mangpaneknek itin maipapan kanyak iti Jerusalem. Iti intero a Judea ken Samaria agingga iti amin a suli ti daga. So nakapimpintas detoy nga pagtutungtungan tayo kakabsat kasano ba? So nakapimpintas nga rod DJ inted ni di mensahe ti Dios babaen iti life ni Brad Lawrence so tadatoy ang kadwa ta itataka detoy topic review. So kuna na di inti nga roden iti first challenge, digiti challenge, digiti puntos nga inted na kanya tayo kat kuna iti una nga puntos, the Holy Spirit is present in every believer of Christ. Iti Espiritu Santo ket adda kadagiti pudpudno mamati ken Kristo. So let's evaluate kinkitaan tayo met kakabsat ana ba talaga iti ebidensya o talaga nga pudpudno tayo nga mamati ken Jesucristo nga babaen iti Espiritu Santo. May kadua, the Holy Spirit renews your whole life. Napabaro parswa ti na mainaig ken Kristo Jesus. By the Holy Spirit kakabsat ni kan tayo iti baro biyag. So kat datayo kat nakaron iti baro parswa. May katlo, the Holy Spirit empowers you to testify about Christ. Espiritu Santo itin mangted ti panakabalin ama ni paneknek ken Kristo. So DJ kakabsat the Holy Spirit rumwar agwork kanya tayo kung kasano nga agwork dati di last mangipaneknek mangi-empower kadigiti ti sabali nga tao sino ti Jesucristo ti pinagbiag tayo. Hintay nga roden ti una nga challenge ti pagtutungtungan tayo kunana ditoy addan ti Espiritu Santo iti maysa a pudpudno a Kristiyano agbiag ka nga rod babaen iti panangi dalan ti Espiritu Santo ken ka iti inaldaw-aldaw panagbiag mo. So rogyanang aruden yaban ni Brad Lawrence kada ito yung una nga challenge na isunamet iti mangiuna kada iti i-sharing na. So Brad Lawrence. Thank you, Brad Denmark. Dito addan ti Espiritu iti maysa pudpudno a Kristiyano. So agbiag nga ruden babaen iti panangidalan iti Espiritu Santo. No, adami talaga iti dua nga decisions nga ubragan iti maysa nga tao iti naldaw-aldaw. Always two choices. Parang two choice nga ubragan na. And kadagiti nga choices it's between flesh and spirit. And siya DJ nga roden no ada kanyak iti Holy Spirit iti talaga agbalin nga guide ko iti inaldaw-aldaw agbalin nga source DJ kastakon DJ decision kon is based on the Holy Spirit kasano umuna based ka DJ word ni God consult iti word ni God and agduwa talaga iti personal revelation with regards ka DJ decisions nga bubraan is it DJ ka nga decision ket makaipadakkel pa ka DJ relationship ko ni Christ makapadakkel kanyak iti relationship ko ni Christ makapaprogress kanyak kuna iti relationship ko ni Christ haan kasi DJ nga talaga haan nga kahit ni haan nga kaaya-aya if I still live in the power of the flesh. Flesh means death nga talaga kapsat. So nga ti panagbiag ko iti naldaw-aldaw masapul ko nga siguradon na maidalan na ka talaga iti Espiritu Santo nga haan nga padalos-dalos di decision kasi no padalos-dalos di decision ko haan nga siya iti haan nga based on the Holy Spirit no di based on emotions based on the flesh lang dagiti. So DJ kanyak Brad Denmark. Praise the Lord. So we need to
Yarot, naka-clear nga talaga. Every decision na dapat iti basis na mismo iti word and by the power of the Holy Spirit iti manggad kanya tayo. So di dyan, nakamaymayat nga talaga. Tatangarudan nga ako, gundaway, yabak nga rudan ni Brad Christian, nga mangisaruno kadeto nga topic, Brad Christian. Okay, good evening. Anan kabsat. Kadato muna nga punto tayo. Udno nga ti biag iti may nga tao once talaga nga no inawat nan ni Kristo iti panagbiag na naturalan nga 100% naturalan nga adan ken kuana iti Espiritu Santo. Ket ana nga rudtata iti iti kunana ito'y agbiag ka nga rod babaen iti panangidalan iti Espiritu Santo ken ka iti inaldaw-aldaw panagbiag mo. When ana ti usar dati nga Espiritu Santo kasi di bagbaga ni Lawrence itatay adda amin iti talaga nga duwa nga when ada iti may isang kalaban dati Espiritu Santo which is the flesh. Ngem flesh is no longer talinaed kuman ti tarigagay iti lasag no agpaituray iti flesh ano lasag ket saanan nga isu iti agbalin nga surutek kasi apay it will just bring me into destruction ket and living in the flesh will not please God. Iso nga itata kunana toy kasano agbiag ka nga roden ng kasano nga agpaidalan ti Espiritu Santo itinaldaw-aldaw. Kasi kunana ti Espiritu Santo ano ba iti aramid ti Espiritu Santo? Isu iti mangted iti wenno mangted iti instruction or it will lead it teach me. It will isuro na no ana digiti kasapulak nga aramiden iti inaldaw-aldaw bayat iti innak isusurot ken ni Hesukristo mangidalan mangisuro mangidalan it will lead me in a path nga path of righteousness nga kinalinteg nga dalan tapno di kas tagat maidaydayaw ti Dios nga saanen nga DJ nga rod once ngamin nga iti biag damot nga talaga no daduma anda dagiti tempo nga disregard DJ Espiritu Santo di pa nakabalin ti Espiritu Santo which is isu kuma dapat iti talagang agtignay iti biag ko no adda iti AJ haan nga mapakpakadaan nga panubok iti biag wenno trials kuma circumstances iti life ngem dijay saan dapat nga basta nga ag decision nga kasto iti aramiden kasto haanen dapat I should always depend ken ni Holy Spirit kasi isu nga rod iti mangidalan kanyak no ana dagiti dapat ko nga aramiden to overcome challenges to overcome situation to overcome the things nga mabalin nga digay mang disturb kanyak iti inaldaw-aldaw nga inak isusurot kanya sa Kristo ana digiti kasapulak nga aramiden akas may isang sumursurot kanya na do workers but agwo-work daan iti work but gijay ba nga masapol nga ibiyag ko agpaidalan dumngeg anan anay iti sao nga aggapo ken ni Holy Spirit true mat lang DJ panagbasa ti Biblia and ipakaawat dati nga Espiritu Santo
iti panagbiag ko so that maidalan na inaldaw-aldaw iti biag nga makay-ayo kani Apo Dios. So DJ lang kakabsat. God bless. Praise the Lord. Agyaman na iti ano ito nga rod nga iti pinang-share mo dahil regarding to Holy Spirit, Brad Christian. So, sto lang kakabsat. Narigat nga agwork iti Holy Spirit once nga awan ti word ni God ti pinagbiag tayo. So, kakabsat nga agbuybuya, kindi kita ito agbuyan to pay, continue nga take the word ni God. Once nga may nga narigatan tayo palang ti agbasa ti word ni God, kasi dito yung aming kakabsat, not only reading, but this is personal meeting with the Lord. So, iti kung kuna tayo nga quiet time. Ijay pelang kakabsat, ijay na tayo nga i-remind to Holy Spirit. Once nga, kung nakarot tayo kakabsat, narigat nga talaga ag-work iti Holy Spirit once nga awan iti word ni God kanya tayo, ken haante pa nga in-accept ni Jesus Christ as Lord and Savior ti pinagbiag. So, once dapat kompleto detoy, 100% in-acceptaran tayo ni Hesus Kristo akas Diyos manangin sa lakas ti biag tayo. Tingaro din ti may kanduwa nga challenge or challenge nga intinigad kanya tayo napabaro a parswati na ti mainai ken Kristo Jesus nga rod agbiag napabaro iti puso ken panunot ken ket makita dayti iti panunot sao aramid ken iti lifestyle mo iti inaldaw. So tatangaro dun yung bakaro ni Brad Christian mga mangyurugimet kada ito Brad Christian. Praise the Lord kakabsat. Kunana iti may kadwa nga punto kahit kung lang man nga basahin ulit. Napabaro a parswa ti mainaig ken Kristo Jesus. Nga rod agbiag napabaro iti puso ken panunot ket makita daytoy iti panunot sao aramid ken iti lifestyle mo iti inaldaw-aldaw. When kakabsat Nekona nga iti 2 Corinthians 5:17, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. May san nga talaga nga ti life ko no bilang ko nga addan iti ni inawat ko ni Kristo iti life ko agas Lord and Savior na. Then dito nga talaga iti napasama kan awanan jedaan nga siya nga idi yan enjoy iti basol ba yan enjoy iti agsao kadagiti saan nga maka ay ayo nga sao iti pada nga tao agpanunot kadagiti tilaadda nga maka rimon iti sangwanan ni Apo Dios no panunot nga nga saan na nasayaat iti nga turong kadagiti pada nga tattao and at the same time iti digiti aramid. So digiti kakabsat ket no once nga adan kanya ti Espiritu Santo as naawat kon haanen nga agtultuloy kuman nga aramiden gitoy. So haanen nga ison iti naktartari gagayan no diket din digiti panpanunutik itatan ket maiturungan iti pagsayaatan iti pada nga tao ken nangruna iti pakaidaydayawan ti Dios nga iti amok lang kakabsat nga tapnon ti kasta ket makayayo iti panunot ko panagsaog ken aramid ko once nga usto DJ tatay may dalan na kiti pagpaidalan na ti Espiritu Santo and DJ agaramid kadagiti pagayatan ti Dios nga ti panunot kon no kasano nga i-please ni God kasano pay nga ayaten isuna babaen iti no anadi iti di ba agpanunot no kasano nga matulungan iti tattao nga interest na kanyak tagijayin iti nagpanunuten nga
panunutek na digiti strategy tapno lang dagiti tattao nga inentras ni kat kanya ket agtultuloy damet nga ayaten ni Hesus Kristo nga isu nga mangmangted iti biag iti inaldaw-aldaw. So dagito yun dapat iti lifestyle ko as I continue to live that life nga adan ti Espiritu Santo. So di lang kakabsat nga dapat agbalin nga ano kon ito yan di siya hingarot ko na natin lifestyle ko as I continue to serve the Lord. Ilang kakabsat, God bless. Praise the Lord. So agyam talaga dito iti very clear nga kitaan tayo kakabsat iti inaldaw-aldaw no adati baro nga biag ti lifestyle tayo kakabsat ket mainaig mismo ken ni Jesucristo. Hanga mainaig mismo iti anyaman ti kayat tayo idi. So very clear with the 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, is a new creation. Thou last gone, the new is here. So DJ, very clear kanya tayong kakabsat nga adati ni Jesucristo ti pinagbiag tayo adati baro nga biag and ti baro nga biag ket direct amin the way we think, the way we act, and the way the content ti puso tayo ket mai-gloria amin ken Jesucristo, mai-direct amin ken Jesucristo. So tingaro din dinggen met ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. So, kanyak mo dito yung kakabsat, kapabaron, ti may isang mainaid ka ni Kristo, awanan dagiti daan. Ang ubiyag iti napabaro, higit kitak ano digiti lifestyle ko ide. Nehan nga talaga makaayo ka ni God, being rebellious, han nga ma-appreciate no ano digiti ibagbaga ti authority ko ano digiti kahit nga mapasamak. Yung tatakit mas na-learn ko nga talaga no ano ti digijay ket pag-learnan talaga nga lesson for me to adjust, for me to agbalin nga mas excellent. And digijay nga talaga ti ano pa isubsaba ada pa digiti subsabali nga old self nga ma-entertain idi nga once nga idi na amwak di Christ awan dagito yun nga di kitay situations umay kumagut nagbalin lang pag-learnan nga talaga tapno mas aggrow pay ka di relationship ko ni Christ hindi panpanutot tatangget haan nga kasla iding nga di nga talaga pasano nga may glorify ko ng God ipinagsaok haan nga by God's grace ket maorornos talaga no ano di kitay kaslang adda kayam di kitay haan nga makaahayo nga pinagsaok adda kayam di kitay makapasakit nga panagsaok undot ket di mas agbalin pay nga na sensitive kadi sensitive agbalin nga sensitive no ana iti irwar iti ngiwat ko kun no ana ba di kitay anakat pedi kitay aramid haan nga pabigla-bigla ti aramid totan ket DJ no matulungan iti pada kasanang matulungan ti pada nga tao nga mamamuda ni Christ magsauna mamamuda ni Christ DJ ti lifestyle nga talaga ni haan iti haan nga didaan kasi the old has gone, the new has come. Awanan ti daan ket ti bibiyag ko tatan ket ti barong siya. Di lang Brad Denmark. Praise the Lord. Thank you so much. Na-remind lang aming DJ may isang nangug ko. Kuya, pinakatadumot ti bawal. Bawal ti dito kastoy, bawal ti agsaw ti kastoy, bawal ti pinagarawat ti kastoy. Mas ka pang panunutan kat by the leading of the Holy Spirit is unnatural na talaga may remind tayo Di pinagsao, digiti madi ko mati pinag-respond kat the Holy Spirit work automatic kanya tayo. Automatic nga i-remind tayo ay madidijay.
ay madidati in kumbaga response ko taktay. So for the next nga kas dito man ti mangyarin, i-remind kumbaga natural to kanya to yun nga hanto ulitin di nga respondent. Tama di jay digiti di ba? The way we act, the way we think, in the way we digiti the way we kumbaga di pinagsawang itipada nga tao, pinagkitungtong tipada tayo nga tao. Natural lang kanya tayo kas once nga ada ti Holy Spirit. Yun the Holy Spirit, kumbaga, ada di may isang fruit, kumbaga, pero as one di jay, di self-control. Di jay. And then, and always teach us kung paano tayo magiging bumabalik tayo doon sa true creation na the original nga creation tayo as ipinang-create ni God kanya tayo. So praise the Lord for that, Brother Lawrence. Inte nga ro din iti may katlo nga punto nga inted ni God kanya tayo kuno nantoy Espiritu Santo iti mangted ken katipan nakabalin amang ipaneknek ken Kristo. Tulungam nga ro digiti pagayam mo ken ti sabali pay atat tao. Ammo damet ni Kristo. Brad Lawrence, ika nga ro din iti mang-start manen. Brad? Sige bro, thank you. Detoy with regards ka detoy pinang-share nga talaga iti gospel. Di may isang natural way dito nga talaga ket di on how di bagbaga na di to tatay point to lifestyle masapol nga talaga makita da iti change nga lifestyle kanya haan nga ano di great change no kumbaga iti ano ko chemical change awan di daan makita da kasano iti agkasyon da ano tinapasama king kan ano ti ububra ang tatan di nga makita da lifestyle and diday kasaluktot nga tulungan tulungan iti makakita and tulungan met di kita sa bali pa nga tao hindi kita pagayam DJ permi nga kasapulan da talaga iti ni Christ ada di pinagbutang no minsan pinagdudwa nga mga approach kanya da kasi amula di napalabas ko but di power mo ni God power iti Holy Spirit nga mga reach out kanya da hamot nga shakti hamot nga shakti balbalyo kanya da but Christ mo nga i-share ko lang mo no ana iti ada kanya sino iti nang balbalyo kanya so DJ ada nga i-develop nga talaga ni Holy Spirit compassion for the lost tulungan mo isudang talaga. Sige lang, Brad, Denmark. Praise the Lord. So, talagang dumakit, we should not see kung ano yung past natin kasi talagang naibaon dito yan. Ang kailangan tayo, dapat panunutan tayo tatang, no kasalungan nag-work, ti Holy Spirit kanya tayo, kaya kas jay mat kay kiti taong met nga aglawlaw tayo, di kiti ma-sharean tayo, or makakikita kanya tayo. Kasano tayo nga tulungan isuda nga ti Holy Spirit mat ma-acknowledge and matulungan da nga dungag da mat iti power ti Holy Spirit ti pinagbiag da. Sige, tingaro din ni Brad Christian. Brad? Okay, praise the Lord, kakabsat. Kat kumanmot nga basaan pa, yung may katlo.
sa Espiritu Santo, ti mangted ken ka ti panakabalin mga paneknek ken Hesus Kristo. Tulungan nga road, dagiti pagayam mo, tapnon, ken ti sabali pay at tao, mamamo damet ni Hesus Kristo. When no, kita antay nga sa anabay ang talaga iti main nga reason ng ano apay nga naawat ko nawat tayo ni Hesus Kristo ti panagbiag tayo kasi isu iti tumulong kanya tayo tapnon ti kasta maidalan tayo dagiti maaramid tayo iti pagayatan ni Hesus ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Isu na iti mangkatkadwa nga kanya tayo. No kasano tayo nga idalan dagiti tattao nga impatalgad ni Apo Dios kanya tayo kasi han ko kaya personally han ko kaya nga i-convict iti biag ti tao sino man nga tao oray pay kumahati kabsat ko physical ni mamang ko ni papang ko han ko kaya ngem babaen deto nga panakabalin ti Dios nga ten na kanya babaen ti Espiritu Santo kaya iso nga masapul ko lang iti mamati agpanuray kankwana agtalek kankwana nga anyaman nga concern ko iti naldaw-aldaw nang nangro nang ardetoy kasanok nga iyam amupay iti tattao ken Apo Dios iya sidik isuda kankwana so dijay ikanak iti tored ti patinakem tored ken nga dijay ayat nga ken otoridad ni pa mangipagyanat kanya kuno mangipakaawat kanya nga addaanak iti otoridad nga mangipakawaragawag dito nga naimbag nga damag kadagiti amin nga tattao. So without that Holy Spirit I cannot stand nga talaga. I cannot stand and to proclaim this good news to all people. So DJ kakabsat and that yung Espiritu Santo nga naawat ko that I should maximize it to glorify God. Usarek anan-anay tapno maiturong nak itibiyag nga makayayo kaniya Apo Dios bayat ti innak panangidalan kadagiti amin nga tattao nga mayat nga sumurot kan pana. So DJ kakabsat i-enjoy ko lang i-enjoy ko dati biyag ko nagpanuray ken Espiritu Santo tinal daw aldaw din nagpanagaramid pagayatan ni Diyos. DJ lang kakabsat. God bless. Praise the Lord. Thank you so much, Brad Christian. So, sakto lang nga talaga the Holy Spirit kay magtid kanya tayo ti power to share the Word of God. So, clear kanya tayo di kakabsat once nga talaga tayo ket mamati kini Hesus Kristo ket datitikoman na kanya tayo nga mangi-share ket marami tilang dato kakabsat once nga acknowledge and the power to Holy Spirit that work in our life. Hala nga DJ pinangi-share kakabsat to overcome sins, to so na mang-remind kanya tayo, mang-guide kanya tayo. So nagdakkel itin inted ni God kanya tayo imbati ni Hesus Kristo kanya tayo. Tanon lang mag-guide tayo inaldaw-aldaw. Tanon may enjoy tayo dati baro nga biyag. Babaen ti Holy Spirit nga inted na kanya tayo. Praise the Lord for that. So inted tayo nga rod nga gundaway. Intay nga rod iti summary and application nga tinagtutungtungan tayo idaluan na tayo ni Brad Lawrence. Brad Lawrence. Thank you, Brad Mark. So, review tayo. Ito nagsasaritaan tayo. Kung na nato'y yung inton umay kadakay Espiritu Santo, may kan kayto iti pan nakabalin, dakayto ti mga paniknek, iti may papan kanya, di Jerusalem, iti entero a Judea, ken Samaria, aging gana.
aging iti amin suri iti lubong. So no kitkitan tayo dito digital nga points tayo tatay. Kung na to, the Holy Spirit is present in every believer of Christ. At aking kan iti Holy Spirit, so, amin nga decision mo, amin nga situation, at aking katata, i-base mo nga rodan iti decision ng king kay ti Holy Spirit, haan nga the decision mo, agsubli pa lang iti flesh, agsubli pa lang iti sino ka, idi. And because ito ko na lang ito point number 2, the Holy Spirit renews your whole life. So, your whole life, anak at paitihan niya kabilang iti whole life. Awantihan niya kabilang, han niya kabilang. So nga, amin tit binalbaliwanan ni Christ iti panagbiag mo, iso na iti nang empower king katap iti kastakit hanggang kagsubli-subli ka di daan kasi awanan di daan kasi ka. And the Holy Spirit empowers you to testify about Christ. Iti nga talaga iti agbalin nga mission tayo. Hindi ka natay iti power ni Christ. Babaan iti Holy Spirit. Isumot lang ti mang-empower kanya tayo tapos iti kastakit i-share tayo kung sino tayo, i-share tayo iti gospel. Yes, an application is Ephesians 4:30, hindi na kumariro. Do not grieve the Holy Spirit talaga, but always please Him, obeying o naman tibaw pagana kanya. So, dahil lang, Brad Denmark. Praise the Lord. Very clear kanya tayo dito yung takapsat. Yung tatangagong daway kanya tayo digiti agduduwa pe lang na nang-accept kini Jesus Christ as Lord and Savior ti pinagbiag tayo or awan iti working iti Holy Spirit ti pinagbiag na kailangan kaya kitaan tayo kakapsat no ana ba talaga apay nga inted ni God kanya tayo ni Hesus Kristo nga para kanya tayo. And ni Hesus Kristo imbati na or imbaon na or imbati ni kanya tayo ni Holy Spirit when dakkel iti privilege nga inted ni God kanya tayo apay when idi nga min kakapsat God created us holy. So kumbaga na dalos but because of this sin ito nga bason kakabsat dito iti way dito iti dahilan ng apay haan tayo marikna dito love relationship tayo kinigan or dito panaka-holy tayo ket haan niya na sustain. So dito kakabsat kailangan tayo nga kitain or kita kumbaga ami reason digito nga basol tayo kasi narigat tayo ngamin nga baliw kumbaga narigat na tayo nga baliwan ni God once nga adapel lang digito nga basol ti pinagbiag tayo. So very clear kakabsat kitaan tayo evaluate tayo kakabsat digiti basol then i-confess tayo kini Hesus Kristo apay ni Hesus Kristo iti nangisalakan kanya tayo babaen ijay cross babaen ti dara na nagayos ijay cross narami na dati kakabsat tanan datay ket dati lang iti way tanan datay ket agsubli iti relationship tayo kini apo tayo nga Dios babaen kini Hesus Kristo. So kasano dati kakabsat sometimes naming ket dagiti daduma okay yan kuya kasi agat attend na once kag attend na every Sunday holy na kon no haan nga digiti basis kundi ni Hesus Kristo ti basis kung bakit tayo naging holy. And may kadwa ang kakabsat is Jesus Christ given us kumbaga di bagina completely 100% intid na kanya tayo. So kakabsat 100% tayo nga dapat akseptaren ni Hesus Kristo iti pinagbiag tayo. Akas Diyos kinangisalakan ti biag tayo. So 100% nga admitaren tayo ken ibiag tayo dito nga baro nga biag inted na kanya tayo. Apay very clear dyan di ibagbaga na nga rod nga inikan na tayo iti power nga iliklik na tayo babaen ti Espiritu Santo dagiti nga basol ket maiyad tayo.
So may dayo tayo iti basol nga maiyasadig tayo kini Apo tayo nga Diyos pabaen kanya na mabaen kini Jesucristo. So tatangagundaway umuon aramiden tayo admitaren tayo nga tayo ket managbasol. May kadwa mamati kini Jesucristo. Patsin tayo kakabsat babaen very clear mat di daran na nga nagayos di cross. Isulang itiwit na tiket na isalakan. So, yung dati yung kakabsat, di pinaka-resurrect ni Jesucristo, iti may katlo nga aldaw, that is the Holy Spirit works in our life. So, dati may katlo, babaen di pinang-accept tayo kini Jesus Christ as Lord and Savior, ket dapat, kumbaga, very clear nga, DJ mamati tayo nga sa pusuan, ani Jesucristo, iti Diyos kaning isalakan, ti biyag tayo. And then, dito baro nga biyag, kaya the Holy Spirit nga agnaed iti pinagbiag tayo. Tataro nga gundaway kakabsad, idao lang kanya nga roti isang kabasig nga kararag, ngin datingat aramidin nyo nga 100% nga agapuayan ti puso tayo. When, idao lang kay nga rod, let's pray. Amami nga nilangitan, yes, O Father, amok, adigiti nagpasular kanya. Pakawanan nak iti daytoy ket tulungan nak nga miyasadig kanya. When Apo inted mo ni Jesucristo nga anak mo nga natay jay cross ket nanggungar iti may katlo nga aldaw. Ket mamati ak kanya na babaen iti daytoy ket naisalakan nak. Ket agyaman nak ket akseptarek isuna. Akas Diyos kini isalakan ti biyag ko. Akseptarek ti baro nga biyag ken ti Espiritu Santo nga impaay mo kanya. Ket tatangaro nga gundaway si kangarod iti agnaed iti inaldaw-aldaw ti pinagbiag. Iti nga ti dawat ko iti nagan ni Jesucristo. Amen. So praise the Lord for that. So tatangaro nga gundaway kakabsat intay nga rod kadigiti announcement tanon digiti agtultuloy tayo nga kumbaga haan tayo nga maiyaw-awan kundi dito nga way ket mas matulungan tayo pa nga aggrow in the knowledge and in the grace of our Lord Jesus Christ. Kaya wisik nga ro din ni Brad Christian nga may Brad Christian. Thank you, Brad Denmark. So kakabsat, intayo manen palagipan iti tumunggal may sa kanya tayo. Nalpasan iti lifeline tayo, kaya intay iti schedules. So lifeline, ti lifeline tayo kakabsat, maangangay kanayon every Wednesday, agi-start iti 6:15 p.m. agingga iti 7:15 p.m. So lifeline topic review, ag-start dito lang kakabsat Thursday to Tuesday. And the same time, DIPF, first Saturday of the month nga mangangay kakabsat. So let's continue to tap or communicate with our BS leader so that amo tayo kakabsat ti aramiden tayo na di location na and kasano tayo nga aramiden detoy nagastamat ti freedom in Christ kakabsat. So tuno June 25 nga maangay manen. So dagiti kakabsat nga willing at tarigagay nga ma-freed iti life daken ni Christ. Let's continue kakabsat nga maging enjoy and maging excited kakabsat nga mapasamak dito iti panagbiag tayo because dito iti will ni God, purpose ni God iti biag ti maysa ken maysa. So Sunday worship service tuno bigat kakabsat, I encourage and invite everyone nga agated tayo kakabsat at iti dua nga possible nga maka-attend tayo kakabsat through face to face ijay kap building maangay detoy from 8:30 ti bigat ay gana iti alas 10 and through via FB
page and YouTube kakabsat. And lastly, Isol class every Sunday ang dati kakabsat di Malem 1:30 to 2:30 in the afternoon. So see you all kakabsat. God bless. Okay. Hintay nga rod iti panagkararag. Let's pray. O Diyos nga gubayan iti ayat ken kinaimbag itantan-ok ken idaydayo da kaapo pagyamanan da ka iti nabalaygi nga in kami panangaramid iti pagayatam iti panagtapik review nga itata nga gundaway si kaapo iti in kami itagtagay ken idaydayo iti panagbiag mi pagyamanan da ka ta babaen iti Espiritu Santo inikan na kami iti panakabalin tapnon maaramat ti biag mi nananay tapnon idaydayaw da ka ken may idalan mi met iti tattaong iti pagayatam iti inda panang ngayat met ken pa kas itiin kami panangayat ken ka met Lord God agyaman kami ta sika iti Diyos nga saan pulos nga mangbaybay-a adda ka akanayon nga si sagana nga tumulong kada kami kadagiti anyaman nga aramidan mi nyaman nga paka rikutan mi iti in kami panagbiag yaman kami apo ta matalek ka kadagiti anak mo kada kami nga matalek ken ka when Lord nga sino man nagiti kakabsat nga naka-attend tata sikat agtultuloy nga magpabileg iti relationship dagan ka ti panagayat da ken ka ket agtultuloy nga tumudker ken umunigpay yaman kami unay apo si kalaeng ti kami itantan-ok ken idaydayaw iti biag mi wan iti sabali daytoy nga rod ti kararag ken dawatan mi babaen iti nagan ni Apo ni Jesucristo. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you so much mga kapatid. Tatarang ang gundaway. Awisay nga rodon kakabsat. Nga tultuli nga rod. Nga agbuya kadati topic review. Takam iti mamityo every Saturday. And sakpay gayam iti mamityo every Thursday. So, ni Brad Yu Christian and ni Brad Lawrence ti kanayon iti every Saturday. Thank you so much mga kapatid. God bless and keep growing and feel the presence of the Holy Spirit. Brad Christian? So, God bless everyone. Kay Brad Marky, kay Gian. So, nag-invite na nakip lang Brad. Nag-invite. Kakabsat. Nag-invite agbibuya pa. So, God bless everyone. See you again next. Bye-bye. God bless. Bye-bye. See you. God bless Sunday you. service po bukas. See you sa Cap Building. Bye po. God bless.